Stwierdzam, da się żyć. Witajcie, witajcie kochani bardzo serdecznie, Patryk Rojereczki z tej strony. Gry łączą niedzielą, rozdział numer 458, a w dniu dzisiejszym połączymy sobie 4, nawet 5 przeróżnych społeczności. Jest ze mną serdeczny szwagier z tych szwagrów, cześć Łuki. Siemano, witam wszystkich. Jest ze mną naczelny samiec alfa Hanysu, witaj Friki. Dobry. I jest ze mną twarz ASG TV, czyli pozdrawiamy Airsoft, siema Dredziu. Siema. Pytanie, kto na nas w dniu dzisiejszym zapoluje, chociaż tytuł może wam już coś sugerować. Community Pro CS-ów nadciąga czy nie nadciąga? No, przydałoby się nadciągnąć, tylko że cały czas nie mogę nadciągnąć jeszcze, więc nie wiem, o co dokładnie chodzi. Czyli Izak planuje nam złoić dupę strasznie. O, zaczyna się. Nadchodzę. A potem, panie widzowie, na waszą prośbę to ja będę tą bestią i zapoluję na swoich przyjaciół. Pamiętajcie, molestujemy Q na klawiaturze. Jest! Uwaga. Oż ty! Ledwo! Panie! Zaczęła się zabawa, nie? No tak. Jest na moście. Wrócił mnie do sobie. Ja pierdzielę. Odejdź! To był Kurde, moment. szatanie! O, co on odwala? Kolejna drama niestety, tak lubiany, z taką dynamiką zdobywania fejmu, Izak okazał się po prostu cheaterem. Vacation Co tam u was coming. słychać? Co na to No Dis nie! i Nitro, słucham. To był moment. Ej, to zaraz odcinek skończy, panowie! 2 minuty i pozamiatane. Dziękujemy za udział w Quick Playu, zapraszamy Nie na ma. kanał. Oszukista. Pytał Maciek z plan. Jesteście dobra, może bieg... Co to było? Co tam, Rojo, u ciebie słychać, powiedz? Bo Ja chyba się pierdolę. nudziłeś trochę, co? Tutaj nie było, ty psychopato. Trochę się nudziłeś chyba tam beze mnie, także... O w dupę. Nie bądź gimper. Dzisiaj rozjebie wszystko. No, ale prawie udało wam się dojść do... Szybko takiego poszło. Prawie Tak, 2 minuty 52 sekundy. Właśnie Izak, zostałeś pan minutka, kurwa, bo więcej z tobą nie wytrzymałem. co, jesteś szybszy niż te kredytówki chwilówki. Byś przynajmniej grał bez dźwięku czy coś. Bo Odwracał głowę co chwila. Wyłącz monitor. Nie wiem, na jedno oko chociaż. Chodź tu, Friki, chodź tu do nas. Idę, bo mnie wywaliło w ogóle do tego, do spawna. Ale już lecę. Jak dolecę, nie Oj, wiem. to No. ja już lecę. Skoro Co tam już biegnij do Fryk nas. jest To jest- sam, no to już lecę. Nie! To jest tak jak przez piekarską w Bytomiu po 10. Dokładnie, Friki, dawaj A. mi kilkusekundową recenzję po naszemu. Dawaj, jest. No tak fajnieście idzie, nie? No mogło być lepiej. Oj nie. Fajnie się ginie. Nie ma źle. Ale bez latarki UV to po prostu nie da się nic zrobić. O! Co ty masz, ty? Ty jesteś bardziej dokorbiony niż Evolve. Ja, jeszcze mi zobaczył. Kuźwa. Jeszcze od razu na... A, super. Niechcący zabił sam siebie. Trwało to tyle co średnia rozgrzewka w CS-ie. Izak, Jedna osoba, która na safe zone wejdzie bez zaproszenia i tak mnie zajebie. W obszarze zastrzeżonym, ale zginąłem, także macie fragę. jestem bliski stwierdzeniu, że gardzę tą branżą. Razem. Cała amunicja z singla w Tak, pizdu. podpowiadaj mu właśnie. Doskonale. Cała amunicja z singla w pizdu. Jebałem w ogóle w klatce. A, udało się. Kurde, bomber nie zabił. Żyje jeszcze. Wiesz, jakim cudem. Obcy, O, med. przynajmniej jedno gniazdo poszło. Chociaż tyle. Tak symbolicznie przynajmniej. Palcie go tam. Kochani, chyba nie muszę tłumaczyć, dlaczego będzie to ostatni A, nie pan w no. spacie. No i Rojo, Kurde. poległ. Jak wszyscy Ale zostali 3 minuty. Ja Podbiliśmy przeszłem. rekord. No to były 3 minuty, to prawda, to jest rekord. Jakby na to nie patrzeć, to był rekord. Bardzo szybko. Minuty rekord, that's what she said. Nikomu nie życzę stosunku tej długości. Izak między komentowaniem meczy nie robił nic innego, tylko przygotowywał się do tego, żeby nam kichy analne powypadały. No właśnie, dzisiaj w końcu mogę pójść spać, nie? Kurde, po 2 tygodniach trenowania. Kogo zaznaczyć? Ale na friki to Twitterze? jest zajebisty. Co róż patrzę, to ma nową Zapraszam do gry nawet. A, no. Bo jesteśmy wszyscy. Jakby coś to info to podstawa, komunikacja to podstawa, tak samo jak w CS-ie. Tylko, że teraz jeden przeciwnik, także Na luzie. banana wyszedł, a żartowałem. Dupa, ja go skrócę. W tempie, A? Ale go ja aż wymięknie. O,
A, dobra, no to pozapamiętamy. No i poza Ej, to meczem. jest... Tego się nie Teraz spodziewałem. po gniazdo, słuchajcie, po gniazdo idziemy teraz. Dobra. Rojo, prywatnego Wracamy, nie? repetycję u Izaka, polecam. Właśnie. Znaczy ja już go nie lubię, nie wiem jak wy. Spokojnie dam radę. Pałowanie jak zomo. Okej. Dobra, poszło. Dobra. Powrót komuny. Uwaga, na dach. Chodzi, jest nad nami jest. O, uwaga! No i skubany. Dobra, chodźcie teraz. Spoko. Trudno. No niech ma tego jednego chociaż. Lacie Roja teraz, tak jest. Nie, No już prawie. Rojo, chodź! Ledwo, nie ledwo. ma! Nie bawię się z wami. Ucieka skubaniec. Kurde. Rojo. Iki, wstawaj! Wstawam? Dobra, wstałem, dzięki. Podnoś mnie. Podnoś, tak jest. Na 5 sekund przed końcem. Jedź! Nie ma! Macie hordy chamy. Aster, naprawdę. No kurde. Co się stało? Kurde, nie W udało. ogniu. Aha. Ogniu. Byłem w ogniu. No nie, ale też gracie bardzo dobrze, bo blisko siebie jesteście, niespecjalnie się rozchodzicie, to mam trudności kogoś wyłowić z was. No, właśnie. I to jest bardzo okej. To są nauki z amerykańskich filmów. Pytanie jaki? Zawsze razem w grupie. Zawsze czarny ginie pierwszy. Ja dokładnie. A Się najgłupszy, za czarnego robi. a najgłupszy nie przeżywa, najgłupszy przeżywa zawsze. Kurde, no idź. Aj, po mnie. Weź! Kurde! Jest! No, Kurde. W końcu cię udukłem! dobra. No, Ej, no i udało się. Ej, da się ver, że cały czas łapałem na tym, kurczę, taki już nawyk z BF-a albo z CS-a, że cały czas R-kę, żeby przeładować miecz, kurde, wcisnąłem. Cały To czas! miałeś... Kochani, bardzo serdecznie chciałem wam podziękować za to, że przyjęliście zaproszenie na wspólną nagrywkę i równie serdecznie pozdrawiam waszych widzów i mam nadzieję, że w niemałej części wspólnych. Kochani, moimi znajomymi, którzy zabawili się ze mną w grę Dying Light, Zostań Zombie jest oczywiście Dredziu, Dzięki wielkie, Rojo. Szwagier, Yo, yo, yo! Friki, naczelny Hanys Nie inaczej. i oczywiście Izak, ale on już ma coraz mniej Bawiłem się doskonale przez te 3 minuty, naprawdę było fantastyczne. Serdeczna tarcza, trzymajcie się kochani, dzięki, hej. Trzymajcie się, dzięki. Trzymajcie się. Hello.